Família mártir klosan 1000 liu hatama ona dokumentu atu hetan subsídiu montante 10.000. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, kuarta foin lalais ne'e, aprova projetu dekretu-lei ida ne'ebé aprezenta husi Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Zilda Costa Monteiro Oan Soru, ho objetivu atu fó apoiu finanseiru dala ida de'it ba membru família husi mártir ne'ebé mate ho klosan iha funu laran. Ministru Oan Soru hateten, família mártir 1000 liu mak hatama ona dokumentu atu trata hodi hetan subsídiu, maibé dokumentu hirak-ne'e hatama antes, molok Konsellu Ministru foti desizaun hodi fó subsídiu dolar 10.000 ba família. Ya, ami hatene katak maun-alin ka inan-aman lubuk ida mak hatama tiha ona rekerimentu mai iha ne'e, biar lei taka tiha dalan, mas sira hatama ona, ami sei haree no konfirma fali dokumentu sira-ne'e, no buka tan dalan seluk ho nune'e ita bele rezolve problema ida-ne'e. Sira agora hatama daudaun ona mai iha 1.230. Maibé ho reklamasaun sira, kontestasaun sira, 61.000 liu, 61.700 ne'ebé mak iha, ami fiar katak husi ida-ne'e, ninia prosesu balu sei mai ne'ebé, ami halo kálkulu ida por volta de 3000. Karik ida 3000 mak mai hotu, ida-ne'e ami sei, saida, atribui saida, finanseiru úniku ne'e ba sira hotu, maibé tenke preenxe rekizitus no dokumentu legál sira hotu-hotu ne'ebé mensiona iha dekretu ne'e rasik. Oan Soru mós informa, ema ne'ebé iha direitu atu simu subsídiu mak inan-aman no maun-alin rasik. Ba família mártir sira, maibé la'ós ba família ne'e em geral. Ita tuir nafatin hela regra sira liu ba kotuk, iha artigu 27 duni. Se nia maun-alin la'ós ba fali nia rian ka nia primu. Se inan-aman la'ós ba fali ba inan-ki'ik ka aman-ki'ik, lae. Ne'e lei klaru nafatin, ne'e ka? Ne'ebé se nia maun, nia alin hatama ona rekerimentu, no ami sei fó sai ba públiku, i ha'u hatene públiku balu agora komesa hatene no buka hela informasaun. I sei fó tempu ida determinadu para sira bele hatama rekerimentu. Mas atu hatete de'it katak labele, kuandu dokumentu ne'e sai ona, maka ida-idak foin halai bá halai mai, ne'e problema. Antes ne'e, tuir lei ne'ebé define estatutu kombatente sira nian, família hanesan maun-alin ka inan-aman husi mártir sira ne'ebé klosan bele trata hodi hetan pensaun mensál husi Estadu, maibé governu atuál altera ona lei hodi halakon pensaun direitu ida-ne'e. No desizaun governu ne'e hetan krítika oioin husi família mártir klosan sira, inklui entidade balu, tanba konsidera la valoriza mártir klosan sira-nia kontribuisaun, nune'e governu aprova fali projetu dekretu-lei ida hodi fó subsídiu dala ida de'it ba família mártir klosan sira. Agostinho da Costa, Juliana Maria, GMN.